يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده لتكون كلمة الأولياء. بارك الله تبارك وتعالى فسل كيلا إمام صلى الله عليه وسلم على المنصور منجر سكاتنتو منصوم يالون أي سيرون سنكرون يلتنين نينام فنا بايتن كنا الحمد لله رب العالمين. منصوم يالون أي سنكرون فرود لا يتنين فبي تلتان لابد تتاني كلا بايتن كنا باتن الله تبارك وتعالى كسلنا كيلا إمام صلى الله عليه وسلم كيلا منجر وسرونا كوسالا كيلا منجر كبولانوما كيلا من أنت دافن دو أدبان دو نيونتاو وكيلا صلى الله عليه وسلم على بلو نمساتو كبولانوما أني من بينا دانك كبولا بينوما أي مولفة من بيما كفتام. وما أتاكم رسوله فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قال تبارك وتعالى عن سنك سل كيلا الإمام صلى الله عليه وسلم كيلا ميالون تبارك وتعالى تمنى منا أبلتا صاحب النوم صاحب المنصوم أبلتا أتمو أبلتا عرب النوم مكان كل نوم فريه توبي إيمان دون منسيات المنصوم كيلا لما يصف إيمان سواما إتلاتا دينا دون لمومو نبي إيسا لدينوت على ناتا يتندي كيلا صلى الله عليه وسلم كونو كنا كايكو أقول بقول إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. سيقول لك النبي مومونا ناتا كده إيساتي نيو كما كمان بسواتي نيونتا أنو بلاري ولا ياتونيا نفنا أفوي بلتو كيلا نمو صلى الله عليه وسلم وتمول على فنا بيكم الله على بيل بارو نمو والكونو مولميانا عليه كندندي والسندا والكونو مولميانا على بي كندندي والما يوليكو لدي كيلا كما صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى نالا في مومو كندا كتكندل با الله تبارك وتعالى نالا في مومو فنان كنا كندا كندا والناس لا جماعه ميالون كيلا صلى الله عليه وسلم على تمو دولي بلا بسمي يكونو be alamal la fi wole bulan bisimmi yakono fo lundo fon sotota o kila ni sallallahu alaihi wasallam modu nata fe nata rek finkin tedi anata kila fe pour kila ya kawandi dino la ba wolu kila ba soro ni mo dolu la pour yedu dilo kono o duga kila lam wakama ala na fay ko abasa wa tawalla an ja'ahu a'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra. Ninketa do yaro kuma gondi mumbata ala bul kanana kila ni sallallahu alaihi wasallam mais do yar nyanyi malo bare nabi mo nyum ban nudo siyaare ne alal dinu la alay mun diyala akay na tan di mulla
pour mo le bulano man pour na la soto wa man atani faqad atalla wa man asani faqad asalla wa man yuti al amir faqad atani wa man asal amir faqad asani nim kila la hadisu sallallahu alaihi wasallam mo mo no kila no aminte bulata ala noma mo mo le kila so aminte ala tabaraka wa taala mo mo no nyatan ko batu ya lam moy aminte ya lam ay kila ala le kila yolu lam moy an say ya batu mo mo ne ko la di nyatan ko la aminta ala le kila sallallahu alaihi wasallam ye ko la yo din kira nyatan ko bi yele dino la fanna wala al mamut yaje sati mu me wala banko mu me be e jikota dimunna e kay kenni ala temut sabote kenna amiroti ku balati donc jertal ka bulano ma tumanna wato warla basilo ka wato warla basilo ka be ya makka e man son kala moy itaka kila su tabaraka wa taala hani fon fi dino ka wala yatina num mon nganda kan hakilo tu baki din kiral mum me betu tumanna do bi kala fi ko dol la ikala fala nyami abuka nawo nyama abuka kiwo nyaaw fana comme kila nyuma sallallahu alaihi wasallam ay ko don nata ala mo diala de bala na dafa ko ni kayro mu nyinati bar nabi mo ni alla kada contact ni ko ku naso ta ba hakilo ko no ala karon tabaraka wa taala jamano nin ko mu yala dum dala ko dunna wona de ar ko no kana ye mun ka bo jibril ne on kana ka dial ala ndaka minni ar ko ayonata kila nata o lunna nata o finkinte nata kada abdullah ibn ummi maktum ay fismante ya ku jamaadi ala sim fa nya jamaadi ala dino ko abokto sim fa nyal ko no salatu khairu min an-nawm atale ko wala atale ko wadano o mi fismante ya balati bilal kola bilal mun raba mo bi ala non aduna waral lat kila jaman sallallahu alaihi wasallam bilal kola nata simfanya do di modo ki nata ka fim kinde nin kama ala la jelew o te momina abanu do siare ka modol kama na dino kono mi ala fon bi kele baru ma balati dina dino kono ala na rafa ka ni man arada an zikri fa inna lahu ma'ishata danka na suru yawmal qiyamah ama ni alquran mo wala ko la diala amin tetel balu man nafasu ila balu wata da tari kan sai bi mo jël fankata kar kanu balu bi mo jël fanam fankata kar ko an kanana bunya mo jël fanam fankata bi e dimu wulu ya bali ka keso jiola ya bal kata do ñu ne ya bal ko mi bi da ya bal kata wulu ko no ke ba dole kany fedo kata se noye kayta ala ta tono kara mo jelle anu mo jelle ka aka jere mo jelle bi mo jelle fankata kar kanu bon kila ni ma sallallahu alaihi wasallam ako bum fi siala mundi bum yalon ar kanu karanje ani bum yala kanu karanje bum wala fi simante abake ne bal ko rafi siala ko ram yalon ar kanu karanje ani ko ram yala kanu bu karanje wala fi simante abake ne bal sade fi siala sade mi yalon ar kanu karanje ade sade mi yalon ar kanu karanje fa na fi simante abake ne bal donc mole fanka kan dun bondi ta karaw kan dun bondi ay jarni ko bela karam ken ne ma akana kay profiter karam bi modo ar bak mon mi yalo bak kam bar alam mo ken no din kiram mo bil modu la angani be makeno isa fanka yake wala jarta ni atar yalo ni mo be be bare adama dum kene dua ile gaya futa adama dum ka mun ngania wala da mo kenno misilma kenno ni da mun ngania la wala da mun kene la gaya ti lilla kenno ni de ko ne mo so de mun kanjula
yo mun kanjula ila baro e siya foy mudul francindi adena atare wol manina tan adena ada wadu nyanta do ko kelin daga wa kam masabula kilani ma sallallahu alaihi wasallam hadisu miyalo Omar ibn Khattab la fila ay muslimi ala tunkun benata ji ni kama mon sam do siya kiji fo mon san ni basoto ko min ala la taala tabaraka wa taala ako buniyal islam ala khams shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'i zakat wa sawmi ramadan hajjil bayt misilmiya tun balorin tun gullu la kan min tun gullu lor kono bi inshallah lafta din kira do ka cala mi yalon nata rek na sunti min kira misilmiya la tun gullu nan njon misilmiya la tun gullu nan njon mun yasin fo nan njon amanke komi ala do yalo ana amanke ko kudolo bari ala ki kum sanjano ala ke kum sanjano na daga sungaroti ala ko kilani ma sallallahu alaihi wasallam kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ako sen komi sen o tan mo kila bodan makka atata medina sanji konon tan ñom si kila la bo makka kata medina no astaghfirullah sanji fulan ñom ina ta sun farra ni kila kan sallallahu alaihi wasallam e kay ko bari kila sallallahu alaihi wasallam ay sun garo musu sun gar kono dolo sun gar kono do kila ni ma sallallahu alaihi wasallam awlo sun ala bom makka kata medina sanji fulan ñoo e sun farra ndaka ala kay say kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun sayna sum faryandi kanne comme na sum faryandi na faryandi modul kan u yalo annabi mol dollo mul tammi da jeli te kana kina ni sallallahu alaihi wasallam baytala itala sum kenya ni dollo sum kenya ko fatalal bare modul tammi ta wala sum mun diam baliyala wol diam baliyala de sum to min na maryam alayha salam esa nata keta esa ba mati atala sun kete nun diam baliyarati bare wato minna ala la nyinu nata kan telma ka ala batu nyami o semmo warta amman kudo amala wato di fendo nama ka ala batu tabaraka wa taala ataman kew soto nun ala la nyinu nata e wato minna anada kono soto fana anada la kawdo ala nata taman sero doli tanda proita wudla yarta o dingira to ba wuduna muduna anen diuna da ala mulka monna da tan ka fay ko bantal manki lo tabul sedane dius nan da kan nyaadi wolum ay muy tandi walla ako aba sunnin ne biya mantal diyam inni takhastu min arrahmani sawma falan uqallima alyawma insiya atala sunjang wala mun ti diam badia donc kilani ma sallallahu alaihi wasallam alakati ko ayyaman ma'dudat sayyidata lun lon miyane bon londine andi ba konterine andi ba tara nyonno malkana wolum wanda wo wato nasita o man shahida minkum shahra falyasum mimum ma beta wato fe ye karoje o maaje ni te ma beta law e sunna le bari beta karoje no la modol bi yonu fintin delati wol ta karoje no la hani mo be saji ite wol taaje no la bari ning tuman naminna e ma beta du jado kere arenne ender kasu modol bi manga fingide bay nyamam barka wotta karo jeno la bare wo kama ni imabe ta sun karo ma andu a ko tema ko sun karo lo dale ni jaado ba kiray ba sunno la ba sunna le wala no man kana minkum maridan
aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra momum fanan sasa sifaji mal no sasa mi yano asebanno sunal sa dolle sasa do biji erniol no ni sunde be falal yata keriya wala na fasu to fombete wala kumada fombete yata kerol ko sun momi ya jato man keriya at sunno isa sila ala nyaaw nya ila ala nyasi non so wara nyaaw nya kane fam fa fo sun atara mitso itara docteur ko itelen sasa man la konko la ni konko ta isa fano le isa fioro beke ye lumbula ye kana sun garo sun bay sa bamna kele mudo lo sumana o mudo wala munde e mumba calculer la bi sakelo mano bare mon na dumuro fembawa mano bara lolu kilo fula e so bi ngona de bank wala ne ka kontele mu ka bulo nyama suni ta jura ni abule ka kontele ambi ka di ka bulo ne kan ka mba jura de wala tan nin ataram ni musolom ala adoje wala ta basu sunduro la wanda kono futa dingira do dum yalo na sunda sa din dena no tora no mba kroto se fero ke yemi nin sungoro fata man namin na tal parete e do programme la ni atara adolo ni sungoro fata sadio ni atara ba din susundol la ni sungoro fata ni wato do sita nala wato na te momin na sa dinnu ni alhamdulillah sadio wala nata jono la nata din susundolo don na do ko sa suman do yo ni atara misal ko kono malo ni wuludo te momin na ko sadio donc lon nal diam ta eten sawo sungaro wala munti bara ni karolo fo sungaro molye min kardol tan nala bato tan nyami fo sungaro fana nyandara ala bato kon neno nyaakilun nyama mo manya san mangila ila fokono o manya nakake sungaro mu bara ni karolo ti momo min ila ala bato ni atara montoro wata kilin ikolo dino Allah tabaraka wa taala yani ka fula sungar kono fero beke e fenka fo montoro wato mum kala ala bato akana ke dinkira mi ama kala profiter dinkira wala munti ni ko na surle o te moy de ala batula to sula ala waranta nim mul banto fanda mo be sire ete ñu akano la suto be bulo nyama imam fenki munam kera parce que lam futale munani lam futat parce que domoro mi asemo war waran wala yakna mo kila sahabal an kila mun yamar mun na momu ni la hammo ni nan burka ala batu sudo kana se safero beke ela domoro kana wara so domoro ndinge kana dio mi fay tambi e kana domoro ke sosolo mbam murolo mbam e kana domo fay tambi mun sande baro lamfu yo kede don fendo bu kem da namaki sino mol sakata ye fen ka fu ila ala batu mo mu ala batu karol nin karo mun sanjarol sawo sakana karkilin la sawo mun kartan nim flati barkana karkilin la ko karkilo til mo nin ko do bato tan saba fewro beke ba yele ful be di Allah tabaaraka wa taala ye fewro beke inyala ka kide tem momin na mol beba dare ite fewro beke wi kada son ila na fiwo kola jano do igara tarawi mun salla safo kola mun ko lo taw mun do kola kada son ye lawo nyama foy fano yake bu ko suro sidal e wi lita suro e ko e bandi turo ina sa jomuta mo kana so wala mbadi momu misilmo be nyanta hammo so to lal ya hammo so ne nuto siya ko min botam mon mum fola mol mi yalo sama ila barajo be siyala foy mol kanju e mol dundi ajalla ila barajo siyala oma komi ki ala fo yafunya tabaraka wa taala ako kuma kawo mambo illa ladayhi raqibun atid fo malaiko fulon be bala bulba karo ni malakaro ya sabe sen fero beke ite ilo bara nyinun kono bara nyinun sifa siadal ni atara misabe sungaro kono etaka arkono jani sungaro kasi kartono karanu karo ga futa kinake karo kare ga futa kinake wala fero beke ba sungaro kono ye futo mun ke asiya takin ni atare mari logo ga futa ni arkono fero beke logo kono ya futa foy do fana commencé mu moy fero ke taba ala bat sifa ki ga jani sungaro kasi akaf
ikana to nyaamo ikana woni tum kinunta ñim ko ndo diado mi yalo mbake kale kila sahaba tatanu ta koronto sun koro ko ikata koronto sun koro ko fe sala batunu ko mi laftanya kila sahaba do bi jew ka sun koro ko no tabion do bi sun koro ko no o ka arkano fudane sinya tan wo ban ya ko modole isa ko kabu kiyandi asa jahali bari modol mam barkante ko mi tebe nyaami modol mam barkante ko mi banyam batta bi on dul soto la mi yaram al ka ko no futan le sinya tan wor sun garo ko asa dul jahal bara soto le itala barkante ya amantara ka ko mo be babul nyam wala nam mun nan tare no wato di la ala tabaraka wa taala no geta kilani ma sallallahu alaihi wasallam ako wato no komi ala fono va ko ako ar tono kon ako al sa sun démarrer depuis wata minna bayt abyad min al bayt aswad bo ñoko khayt al abyad min al khayt al aswad te momina ko tema julbol fion ko semu tan ay koyma ko ñim doomu julbol kooti ñim doomu julbol fionati wato min no ko tema suba ko no o tembolon sun datta sun ka def le ko suuto nim ko suuto kilani ma sallallahu alaihi wasallam arkanu ayta non nyam summa atimu siyama illa al-layl asa sun timman kada ko suuto kilala ni arkanu ni arkan ayo ni kilanata a fasar nyala miyano a sonya tambul nata keda umar ibn khattab la hadisoti ay munnati ni kafu koy kila yani muda kilani ma sallallahu alaihi wasallam kila ko mole ko iza aqbala layla min hahuna wa adbara nahar min hahuna wa adbara naharu min hahuna ghuribat shamsu faqad iftara as-sayy ako nin tiloya kun findandi tiloya kun dundi tilgi ayemanta tilo yemanta ako sunna suntida yesunte imate yesunte donc nin arkon ayo wole ñin kilal hadis wala ñin alkon ayo fasal say na jibe fo do wi tilola kun dundo wala tilola yemo kana sudo sidal ani mbaye ka fam sudo man si bari nga ñom korti lam say mos ka ñom korti le ko ikala no ñum ko ma fi kala ñum fi malat ikala ni mu bule dunda ba ñin tilo boyta mo ya non say alhamdulillah fi tiro ngas yola isa sunte kana ji ka ko janni sun karo ko si ndalga sunte ndalga fitro salnu misal be e 2000 la force ma sunte la e 2000 kila al hadith sallallahu alaihi wasallam ni comprend ba kala ndal ka ko amantaro nya comme kila ni ma sallallahu alaihi wasallam hadith do mi yala e abi ibrahim abdullah ibn awfa wala kila abdullah ibn awfa a hadithu mu fi la ka kila ni ma sallallahu alaihi wasallam ako sirna man nabi sallallahu alaihi wasallam lundo soto danu ita nin kila ni ma sallallahu alaihi wasallam ina ta masilo nin kan o tembo kila sallallahu alaihi wasallam ilo jamano ikatitar nu su wala la ni nyonko mole ni batamala ikatama na ni wala la nyonko mole kata siro wala kan ani suol minno mu wol mu lixolati comme mbaax la ñaan fel mi yalla abukatar beewu comme bi otol ba ñaani nin bi no mbaax la oto kabiri futa dinkira do to bari arab du tembo jamano dal ke jam fanyo na bak bari ba wulo ko no futa dinkira do to bari ni le sunteron datal futa dinkira do to kilaji ma sallallahu alaihi wasallam ay kono do kilina kili ka ko ya fulan anzil fajida lana ako ay kindun do kili kono akoy ko jiban ila suwo kan wadra ila nyonkume kamba yel mun la sunteron da mol kennu ko kila ko mun ka ji ka sunteron la tembo aka ha no lo fo ngoy ji ka sunteron da tembo aka be kilo mam boy folo kila kay ko sallallahu alaihi wasallam fem man tare ta kan koy ji ye sunteron da mol kennu dita ala suwo ga waranta ala nyong ko me kan ay sunteron da ye kila na da ko nim tembo waro si de toron sunna la suntital ya tay mat donc kaydi nan say ka ko sunte mantara man dum ko suto kon sunte mantara ko suto kon ni après demi sun gorgo si de ka keno e demi da e sa fem wonni je e sunte kana bula ko fitro kun tak ete sunte
kila nyuma sallallahu alaihi wasallam addu'a mol yamar nimba suntelan sa tuntere anin tamarel la muyan tamarel miyalo tamarel lo miyalo e sinantale tamare sinando miyalo sinandi yolla kumani ni momo e tamare sinandi soto esa fero ke ta suntiyata la wolon kila nyuma sallallahu alaihi wasallam sunnat mom man tamare sinandi soto esa tamare soto mun soto esa te tamare la esi fasi soto mum man sinan bake wonta mum man sinan mume safi niwo soto yaate ala betiata mum man tamare soto bure fero bege esunti ani munna elo suntira ani jiole la paso jioni kila ni sallallahu alaihi wasallam ako jio senata jio fenata mi yalan a senata sai sunna to man namin esunta ayate ikana manyan kunna ko kuke esunte fenyina ka foko yaran ba duwaron do ne karandal bari manyan kunna ko dol bije wol kata korondari jio ko do foy kanyina kuma kondo no mi anya da folale comme kila sunno sallallahu alaihi wasallam ka zahaba zamahu wa bitilatul uruq wa thabita al ajru insha Allah kon ko tata wolon do wonna min do tata suufol kankoroto suufol beta fere sinanta say andum ba jikirin nay munke ten nen su munke barajo ba jigele naadi ada ay tabaraka wa taala atara hadiso do ka circuler no mbake bare hadiso mi Allah futale hadis lamfu banam be abediata bare kila sallallahu alaihi wasallam ay kulo mi ala nami fo bare mullo banam be je mul yalla ita ka suso go fannala ina hadiso do ligal ni mulla ka fu hadiso ni iman sabar kila ni sallallahu alaihi wasallam wolla yitola hadisol abu dol kono mawduwol bi jele e garingol bi jele hadis dayfol bi jele ba hadis dayfo moka fam wasano wala dis mu yalla moka kijo kena ba ni ba kijo tela la sa ko ni ka ko ngani hadisu mu bonam ko Allah mutal ko e ba hadiso lam fore italla o ko layna diam ka hadiso ni na programme e ko nim donnal ko ni ba diam la hadiso la programme la mi yalla lam futale e ka hadiso ni na lam fore foro itandi foro yayi tan ka fa diso ni lamputal bari kam ñoo mangi je waronta ye molla to ko je mon mi yalo inene fanya kumul fole wande ko dol ke mi yalo anin sare on ko manta o mo kilo na bulo la adiso ko na kadi adiso lampule adiso programme fon den kirado dol ka fa allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftar yin kumo ni ken yado kuma ken dolo alan sunte tan le tan ko yat nan sunta ala italla kuwat non sunta laka sunta wa amantu ala ita man tabaraka wa taala la ta mulari tilla wa ala rizqa afta ila harje fana ba sunte ka wala mo ken yada bar lon nan na rajele ka fo wadi zolum yaram aman sawati ba hadi zolum ya sabata mo be nyanta mun kala kana barkante ya kiji fero be ke bam ya ne ke ne sunte ya fa zahaba zamaw wa bitilatul uruqu wa thabita al ajru insha Allah min do tata sufol kankoro sufol beta fili yikinta se sinanta andu men sumun ke mbajikiri barajo la de nadira alay tabaraka wa taala tumanna mi yoge isa joro ge ye min do nadira de e do moni no ye sal nadira de e ban do ro ye sal be kana ke manjangu nango ka do ro be ko bolo ina ye sal bay ñemin do fero ke isa sal no je ko la na la bay domoro na ni ko ton to mal muamala bay ni domoro fana gele kana siyan ni ngama isa wato sorale wato mi ak da suto de kana suto be sino fo ko suto kunya fo do kira albato di ma fo ko suto kunya la mon la kira albato de kana ke profiter euro ti wono ye kuni suro la ko lay na tara siri ko wala bato la be tan ma fo nyaake ta ita baraji soto la bari fero be ke ala jere watla ye wilaye kide ay ala nyata jarna moye wala le ye wilaye alon ka fu na kole ni winindi la rondo comme ala fon ka kila sallallahu alaihi wasallam kono ko tata jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an ako mol ay mol ko karam dan mol mi yalo ke karo jamfandi la rona kuma sababu ala ninu tabaraka wa taala ala ninu wole dola nyin kama dol ya ni bala bato le ni kala ka sewo moy nak nim salabat momi yala suto mum mebeke
laari ama kalamta o somanda yenta nim sala bake munaketa ye suuto be bula 15 yata ada suuto mu dinkirade enta ke dinkirala dinkirama ya waliol bere wali yaso do suuto waliol bere yele wali yaso do suuto model mo wali yaso do tilo nya damban ani wala na ala ko arqano kono ya ayyuhal muzammil kumin layla illa qalilan nisfahu aw inkus minun qalila aw zid alayhi waratil qur'ana tartila kila ni ma sallallahu alaihi wasallam ako wiliya suuto sade fodo mon diye do mon tuje yela wala ifanyende kila ni ma sallallahu alaihi wasallam no sodata al batu nya 50 sabo dole mo don na tay fambal ko dolla kila ma ko o nyama kila sallallahu alaihi wasallam ala batu nya 50 dro mo saba sodata mi yana e fambal do gonde na balo mun toje ndam ka be ga suna ndata kilo nya min na ko tek ndata min na kilo la ko tek na balo jannim ba faal do bi je o ko nde ba jannim ba faal na faara mu solal ala batu damma mbo nyaala sotla ndam mu soni dinna dunya to mun toje do bi ye o ko ndata suuda sino ko tek kila na ta salas man na ni be karam na te be kili ako atin mun ko teninte ala alfan sasinna ako ande kila ni sallallahu alaihi wasallam nde ka sinole ande ka na muso futule o ko ande kila ni sallallahu alaihi wasallam ka tilo dol minne anin ka tilo dol sunne ako ndalen dino man raqiba an sunnati falaysa minni ni dino ni sunna momon ya lana tambo dum digi akoy mandra ko lana tambo wolon ku jimati fo mbaaki wala ni kebal na alfal tara ko mun na wala lan tambo de an wolte alfal nene man fili aslafna qattu ma dallu ma futinu nakke bal nene man fili man nakki filola e fo ku nakke dino ko no ila londo la man futaje bari aketa nyaami ande ke lolu ital la londo man futaje ila kiskisuro man futaje ke bale ko ku nakki ni wato min ne baso warta bage e kana ye ka fo ye ko ku kya nyama ande ke lolu nyama aslafna qattu ma dallu wa ma futinu yumassikuna bi habli khayr munfasil wala na jamano sita ka korsiroke jumal la lafto alfalla kuwol tara keke mole ku kenzonde keke mole kundundi e bamol kono le waran na sen as jartale ka hakilo tu multo mol mi yala mi yala le waran na nal bal du al fangala franka dundi mol lay karandi al sedi mol la mom mi andaji ko bela komi ibn sirin ya fa nyami ako inna hadha al ilmu dinan fanzur amman ta'khudhu dinahu nin din ya ko ni londo ngamun ka ta ko dinolo ala korti al balla dino mutala mo jumala mo mi yalla o kana ka mandara lori kula foka al falnen al fale ko kuna ga dino dara danko wol kamfa barin amun siate ko ni fama non barka wala atina no kabina de dol fama non de barkarin e kamfa de la ko mu be kan tu ya be ilo kol be ke ku kelson ya be ka ko ni ka ko kuna ke man dal londe parce que la londo man jampa ila lul flo man tansi wala na foke korsi mul kono denal ba dum dile ni e dum dile tara ba ya so ya dila ni na ta ita alfa e be folol attaquera parce que wala la dinol e ka dogo ka kon ayo munna wa anzir ashiratakal aqrabin to kila ko ta e ila su ko non kolo folo kawan ni son dayna fi sate mulka ni sate mul son dayna findi ni da fin dami sai ila su ko non mol ba folo jumal yo sonna ka fo ifama am yatara mun kan ay wuro dino mun kan wo dino mambetia na ifa fon fato kan awduna jahannama la ni alama dema ibama nyon ibo le folo nen ibo sonna le ko nen ke doyandi foro ni o sabatindi o kola motina doyal motina wonde ti nyako na manke momi yana e fon fi akala ko fro kundu ko mi ta ko nyal wala na ajarsale moliye korsi mol kono yanni be jondi de imagine ye jumbal ay kilarero mu mebelo amante kilarero amante jidi bila amante wulo kono fay kata karam ata karata nata sa nya amanya lo mudo kon fete ndibinta ba itan dino na sawo ay ketati ale tere ngel gere ita do yari akoto ita ma koy amanda men dolo fama jiyo kono ya itandal tennon abbe ba kere fama jiyo ba kana ke adi fam woro bare yenno fam makan
ba ay be mun kante ya jawen ko don yantanda lonnolo kan ni ye so ko no gagne fuka ban e kamuna ke sate ko no se kana woddo e munake la e fewro be kala duna jamon kon lumina almamu la tarre la ya ay tambi aya kawndi yandi karona sa kilo a sa kawndi yandi karona fu mo he ba ni ya ni dinu akanon ni dinu ar ko anu awara tarre ne aba tarra wala nyama kollu minna ko aba fulu ko allani almamu fon ka kono tinyale aka kono tinyale ani almamu wanyum mo bela sallallahu aba ala suko no wonta kan kan nyongo aba misiro lo laji wonda jamalo laji kama kasal aka mikro lo di kurol ko nyonso donc hada huwa ala sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyi karim wa ala alihi wa sahbihi ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu